Kumríksudung Dolung News Channel sém kané régam nolum, silok longé so ngolu airupé méporung nolu kindak sé kemere dolu sok Bogitora Pegumo, Majuli bor ati tok mano patír bí AI jugedi kapé mokétogeji, édé agom dém ngolu silok longé so noluk kolopé lusar bipé émna ngolu silok sé news sé modung. Jiye neki mano patír mé ngoluk sé Gohpur Police Station so kabek langkula ngolu airupé mépodung, odok légalok ngoluk Takam Mising Poding Kebalok kébang abu, aru ngoluk ager tarung gerjon, aru ngoluk Mising tani Bharat borkho sé édíkei ngolukké duson, nolu idok kíddíko ngolum ohai galok ba ngoluk omaj sok aiman tani kídí sém, sémpé edgap bogalok noluk kolopé ngolu dhonnobad disu. Odok légalok ngolu kobor abangko noluk kolopé bipé modung, sé mano patír mo kapé ikandakji, édémsin nolu ngolu Dolung News Channel sok jugedi, nolu kapé ikandakji, édé ager atung kídí dém nolum comment koli jonaiyepé, ba poramorkho biyepé émna ngolu kumpalíkdung. Silokké kobor panam mote, ngoluk Biswanath Chariali SP sir ké nirdesh morme, ngoluk Gohpur police é Hyderabad pé gígela ém, Noro Bikash dém manob patír dém, ngoluk Bogitora mé mokéné, Bikash dém edgap bom bitakku sir bulu, ইমান কষ্ট কৰি পেলাই আনি দিছে, তাৰ কাৰণে ngo, ngoluk SP sir mana ngoluk Gohpur police ém ngo ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Odokké, ngo agomko lupé émna médung, édé Noro Bikash dém, manob patír dém, bí édílo sinda ngoluk koné dém ríksukumapé sinda, léko sinda bastoblo ríksukumapé, luposukumapé, kangkímunsumapé, bí online bí joriyote, bí koné dém aipé ménam prostab bigela, bí buddhire bí sole bole koukholere bí koné dém Instagram password ém latak, langgela, odokké bí aima aiman photo mogela, aima aiman naked মানে video বনাই পেলাই, bí viral কৰি পেলাই, koné dé অতিষ্ঠ হৈ পেলাই, লজ্জিত অনুভৱ কৰি পেলাই bí agé kusi dém dokésugela bí sibekol bí বাধ্য কৰালে। এইকাৰণে, édémpin aimané Noro Bikash ém tani donném bím turmopé lagimang, odokké bím asti ém bipé lagidak, bím kothor পৰা কঠোৰতম শাস্তি দিব লাগে। Lédílamkupé, édémpin tanié tura dumílo, ngoluk omo mírmom, silok ngokké, ngoluk koné dém silo édémpito, ngoluk koné dém sibekol bai, siko amolo bím gímoto, yampo, akonké akonké omang émpak édém piyépé. এই গতিকে édémpin tani kídém পৃথিৱী so tura dumopé lagimang, bím kothor পৰা কঠোৰতম শাস্তি দি পেলাই bím মৃত্যুদণ্ড দিব লাগে émna ngo lupalíkdung. Odokké ngo Dolung News émpé ngo ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Nolu news ém igela, গোটেই অসম sém, Hyderabad popé, gípídopé news ém pídopé, nolu news ém mobitak, কষ্ট কৰি bitak, যাৰ কাৰণে Hyderabad bok TMPK émpé ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Hyderabad bok TMPK kídídé বহুত কষ্ট কৰি পেলাই, édé Noro Bikash dém edgap bigela, ngoluk Assam police ém, ngoluk Gohpur police ém somjai bitak, তাৰ কাৰণে bulumpak বহুত বহুত ধন্যবাদ ngo জনাইছোঁ। Odokké noluk joriyote, noluk channel or joriyote ngo CM sir émpé sin lupé émna médung, sir, édémpin Noro Bikash kídídém tura dumopé lagimang. Omo bírmo sékka sékkai ké omangé, sémmípé, sémmípé agé kusiré dokésupanamé iyépé, sékai ké mokerung, sékai ké mankerung, dinok dine sémpin aiman ghotonangé lentila gírak, gotike sémpin iné kídídém, sémpé tani moken tani kídídém bulum, এফালৰ পৰা bulum moke mopé lage, bulum গুলিয়াব লাগে émna ngo sir kolopé sin ngo request কৰিছোঁ। Odok légangé, ngo Dolung News émpak, édé news sé sir kolopé pídopé, CM dopé pídopé nolu news dém moteika, odokké, যাতে আৰু দ্বিতীয়বাৰ পুনৰাবৃত্তি নহয় sémpin ghotonangé, এইকাৰণে nolu sin ajjoko kosto kori bite émna nolu kolopé sin ngo kumparung.